Sjnuffelère, sjnuffelèrewinnekes, hartelik welkom hie op ózze zitting in ózze enige echte hoftempel die veer höbbe in Riekelt. Veurig jaor hawwe veer 'n get andere hoftempel, get groeter. Toen hawwe veer jubileum. Dit jaor höbbe veer weer ós originele zitting. Jao! En doe het waal allemaol, hè? Jao! Jao, want de bel die haet vandaag vrie gekrege, dus die mót mich helpe. Wach, wach, die prins Robert, dae zit hie achter mich. Effe kieke, hè. Treut aaf. Jao, menige haan treut aan, mer hae treut aaf. Nae, mer ich höb mich laote vertèlle, dae is pas papa gewore, höb ich gehuurd. Oh, waat, klop det? Klop, jao. Oh, dan is 'r toch nog mieë hobby's es allein prins. En pas ein kindje gekrege, hè. Wo is de vriendin van dich? Wo zit die örges? Kump die nog? Och, die knippert 'm noe al, hè. Die is nog neet hie. Jao, mer det kriegs se, hè, mit det krientje wie de kleine. Ich höb die ouch, Bram, hè. Waat haet de ennigste naam waat ich weit. Nae, Bram hèt 'r, jao, dae hèt Bram, det höb ich mitgekrege hie, hè, prins Robert mit zien vrouw. Ich weit nog good wie de papa, Robert, wèts se nog det ich bön kómme kieke nao dae kleine? Nae, doe duus det, det verrèk dich, hè. Jao, dae mót neet jao zègke, want dan ried ich 'm nao veur. Wèts se nog? Ich durf 't neet mieë, hè. Nae, mer hae woont nog same, hè. Hae woont nog same? Jao, veer wone same, mer ze höbbe toch waal 'ne kleine, dus ze höbbe toch get geveul, hè. Mer die weit 't neet, mer ze höbbe toch planne. Ze zeen al op huweliksreis gewaes, wis se det? Wis se det neet? Lèts nog mit Chantal gekald. Ich zèk: "Meidje, wie is 't gewaes op huwelik?" "Good," zaet ze. "Leuk." Ich zèk: "Wo zeet geer gewaes?" "In Bels," zaet ze. Ich zèk: "Veer gaon nog in Bels op huweliksreis, det höbbe veer nog noeats." "Jao, veer zeen nao Brussel gewaes," zaet ze. Ich zèk: "Wie in Brussel?" Ich zèk: "Jao," zaet ze, "Robert haet mich alles laote zeen in Brussel." Ich zèk: "Meins se det?" Ich zèk: "Haet 'r dich ouch 'n mankepis laote zeen?" "Wo?" zaet ze. Ich zèk: "Jao, in Brussel." "Mien god," zaet ze, "det höb ich al gezeen, dao waore veer hie weer thoes, zoe neet de grens euver," zaet ze. Mer waat 20 jaor, det höbbe ze groeat gevierd, det höbbe ze ech waor, Jacqueline ouch, hè. Daags veur de groeate daag, Jacqueline aan 't doon, van alles aan 't make, van de aete en Roel, dae verrekde van de hónger, det dach ze neet aan, hè. "Jao, jao," zaet 'r, "ich höb toch hónger," zaet Roel, "ich wil toch get aete." En dan haw Jacqueline get kaod sjotel gemaak en hae wool zich zoe get op 't teier. "Hé, hé, hé," zaet ze. "Staon laote," zaet ze, "det is allemaol veur mörge, veur 't groeate fees," zaet ze, hè. Haet Jacqueline nog get werm vleis gemaak. Roel, dae haw de ganse aovend niks gehad, niks. Hielemaol niks. Wilt 'r zich get werm vleis pakke. "Hé, hé, hé," zaet Jacqueline, "staon laote, det is veur mörge," zaet ze. "Staon laote," zaet ze. Jao, hae ging mer mit e besjuutje nao bed, hè. Jacqueline mós nog get opruume en effe later kump hae ouch nao bed. Jao. Ze ligke nevenein. Is nog 21 jaor getrouwd. D'n erm geit euver 'm haer. "Staon laote," zaet Jacqueline, "det is veur mörge," zaet 'r. Ich weit det det v'r hie nog ins moge optraeje. Ongeluiflik. Zit is toch ummer nog Sjouwburg hie, de vaste Sjouwburg. Geweldig. Veer zeen zoe blie, zoe blie. Al vanaovend zeen v'r dan hie. Jao. Veer zeen zoe blie, zoe blie. Al vanaovend zeen v'r dan hie. Dus die wil zègke: Laeve de vastelaovend, tra la la la. Hey! Laeve de vastelaovend, tra la la la. Laeve de vastelaovend, tra la la la. Zoe te zeen geit alles hie gewoon toch door. Laeve de vastelaovend. Hoi, hallo. Zij lagen bijna in het vuil. Hartstikke zat, hartstikke zat, hartstikke zat. Zij hielden getrouw de wachten. Zij hadden hun schaapjes geteld. Hartstikke zat, hartstikke zat, hartstikke zat. Daar hoorden zij engeltjes zingen. Drink, drink, Bröderlein, drink. Laat toch die Sorgen zu Haus. Drink, drink, Bröderlein, drink. Lass doch die Sorgen zu Haus. Es gibt kein Bier auf Hawaii. Es gibt kein Bier. En drum fahr ich nit nach Hawaii und bleib ich hier. Bier her, Bier her, oder ich fall um. Bier her, Bier her, oder ich fall um. Euro, Euro, Wir moste stumme, stumme, stumme op die slumme. Het woort de PvdA en de VVD. Maar mit dat stumme, stumme, stumme op die slumme zitte we noe toch weer in de puree. En omdat we d'r allemaol spiet van höbbe, wie 't noe geit. Dankjewel. Dankjewel, dankjewel. Dan geven we het woord even over op de ceremoniemeister. Altijd in het leven blijven feesten, dat we dicht die belang. Ik zal altijd in het leven blijven feesten, dat we misschien lang. Ieder leven weet, die heeft zo'n val geturen. Maar met zijn hulp en dit alles nog behuren. Ik zal altijd in het leven blijven feesten, dat we dicht die belang. Ik zal altijd in het leven blijven feesten, dat we misschien lang. Ik zal altijd in het leven blijven feesten, dat we misschien lang. Dat we misschien lang. Vastelaovend samen! Het lukt niet altijd, niet zoals verwacht, blijft niet zoals voor. Op een wonder van de olie blijven wachten, laat dat gewoon. Is de beume dat je rennen al wat zwoegen, alleen maar geven. Volgende en wat de tieg vandaag weer eens tegen. De zon die schijnt, dan is al de regen. Dit over die volgende. Wat die guns die. Kom in die erre. Hier woont de lieve. Volgende. Maar baby, verlieve toe, wie het is gegeven. Van den aovend. En dat beteikent dat veer aafsjeid van dich doon numme es jubileumprins Robert de Twiede. Beste Sjnuffelère en Sjnuffelerinnekes, ich wil uch allemaol hiel hartelik bedanke veur 't prachtige carnavalsseizoen dat ich mit uch höb moge belaeve. Ich höb genote van 't begin tot 't einde. Dit haw ich ech neet wille misse. En ich bin trots d'rop dat ich aafgeloupe jaor veurop höb moge goon in de Riekelse carnaval. Es eure jubileumprins Robert de Twiede is 't ein magnifieke ervaring um prins van de Sjnuffelère te moge zien. Ich kin 't dan ouch ederein aanraoje um dit ins mit te make. Ein speciaal woord van dank wil ich richte tot de leje van de Raod van Elf en hun dames veur hun gooj zörg en hun steun. Ouch William, ózze kastelein, wil ich bedanke veur zien gasvrijheid. Ich wil ouch mien pap en mam bedanke det ze mich de meugelikheid en de ruumte höbbe gegaeve ein prins van de Sjnuffelère te zien. En es lètste, mer neet es minste, wil ich Chantal bedanke det het mich in mien prinsesjap haet gesteund en te zije haet gestaon bie alle activiteite. Veer zien veurig jaor mit z'n twieje hie aan begónne en oeteindelik mit z'n drieje mit Bram ós zeuntje geëindig. Kin het nog sjoener? Ich dink het neet. Nogmaals, allemaol hiel hartelik bedank veur dit ónvergaetelike jaor. Rest mich nog ein, uch en de nuje prins ouch dit jaor weer ein sjoen carnavalsseizoen te winse. Alaaf de Sjnuffelère! Alaaf de Ieperse carnaval! Hie steit 'r veur uch, veur de lètste kier, ózze jubileumprins 2012, Prins Robert de Twiede! Alaaf, Prins Robert de Twiede! Nicolai, wils dich Prins Robert aafnumme zien prinsesteek? En hie steit 'r nog eine kier. Bienao, mer het is nog eine prins. Hie is 'r nog eine kier veur uch. Jubileumprins Robert de Twiede. Robert, es lètste maags se mich dien scepter gaeve, die s dich al die daag, 't ganse jaor, volges mich höbs se 'm mit nao bed genómme zelfs. Höbs se 'm neet losgelaote, mer doe maags 'm toch noe aan mich gaeve. Hie is 'r veur uch, aad-prins Robert de Twiede! Alaaf, aad-prins Robert de Twiede! Dae is ouch hie. En ich vraog mich aaf, en ich gaon ins hure, lui, waat kómme die eigelik doon hie? En ich gaon dat ins aan mien navraoge. Ich gaon aan mien navraoge, dat liek mich waal leuk. Waat ze hie mit die kis, mit dat verke, mit de verkeskop dao bovenop, waat die eigelik kómme doon hie. Nou, veer höbbe gehuurd dat geer dit jaor eine gemeinteprins hat. En noe vónje v'r dat waal hiel speciaal um mit us veer aad-burgemeistere hie vanaovend te zien. Bèste Roel, 't haet zich nog noets vertoond wat dao-in zit. Veer weite 't, mer veer laote 't aan uch euver. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En hie is 'r, Prins Robbie d'n Ierste! Burgemeisters, geer höb dat super gedoon. Ich dink dat de burgemeister van noe, van Eijsde-Margraote, dae mót dan nog mer ins bie uch in de buurt kómme, wie dat mót hie geregeld. Alaaf, Prins Robbie d'n Ierste! Alaaf, Prins Robbie d'n Ierste! Alaaf, gemeinteprins Robbie d'n Ierste! Dien vriendin zal veur de ierste bove wone, Robbie. Joël, kóm nao bove. Puun 'm, pak 'm vas, wie se dat deis. Maak allemaol neet oet. Veer gaon beginne, Robbie, mit die prinsekètting aan te hange. Oes dich dalik mit veurop geis in de Riekelse carnaval. Danny. Sjnuffelère. Jao, Robbie, nog altied bis se geine prins. Doe höbs ouch nog zoe get wie ein prinsemuts of ein prinsesteek of ein narrekap, wie se 't neume wils. Danny, wils dich Jeromie opzitte, zien narrekap mit vaere. hoe hae dalik de kómmende waeke veurop geit in de Riekeltse carnaval. Sjnuffelère! En es lètste, en ich vinj det altied hiel sjiek, mer ich maag dich dae gaeve. Jerome, hie is 'r. Hae is veur. D'r zit gein bendje aan, dus d'r is niks van aan de pols doon. Haw 'm vas en zörg det se 'm neet kwiet raaks. De veurganger van dich is 'm neet kwietgeraak. Veer zeen 'm eigelik nog noets kwietgeraak. Dus 'n oetdaging veur dich óm 'm ouch neet kwiet te rake. Hie is 'r, dit is 'r. Hie gis dich de kómmende drei waeke veurop in de carnaval. Hie is 'r, prins Jerome d'n Ierste! Alaaf, prins Jerome d'n Ierste! Jao, jao, 't wuuert hiel erg intiem hie. Ich wis neet det mevrouw Peltzer ein relatie gehad haet mit de nuuje burgemeester van ós. Mer ze zeen blij det ze zich kinne zeen. Leef luuj, sjnuffelère, Riekelt en eminenties. Pensionado's, pensionado's. Jao, ein bietje Meerste, ein bietje ein nieuw straatje d'rbij. Jao. Ein bonnetje verkoupe bij de ingang. Job en Manootje. Manootje, dao bove in Berge. Rokje fijn ómlaag hawwe. Jao. Kóm ein zijwindje. En de krulletjes good in de lokjes legge, hè. Kóm allebei good. Jao, adieë wa, zègke ze in Waubach, hè. Adieë wa. Jao, Wobber, Wobber. Jerome. Jerome d'n Ierste. En de derde gemeenteprins in de nieuwe gemeente Eijsde-Margraten. En de jóng in de bloei van zien laeve. En al meteen gezamelik d'rbie mit de vriendin. Dat woort geniete. Drei volle waek, vol gaas en ein sjoene vastelaovend. Doe bis huuj de verrassing, de gemeenteprins. En veer zeen stolz d'rop. Veer höbbe eine keuning in Riekelt en veer höbbe ouch de gemeenteprins in Riekelt. 't Kan neet mieë kepot dit jaor. En ich dink ouch dat 't ein sjoen vastelaovend weurt. Veer höbbe de sleuteleuverdrach ouch speciaal veur dich geprojecteerd hie in de buurt, in Eijsde. Dus veer hove de berg neet op. Doe kins hie aan 't platteland blieve, hie bie de Maas blieve. En ich hoop van ganser harte dat veer eine sjoene vastelaovend höbbe. Bie eine gemeenteprins huurt ouch ein ambtskete. Jao, en die here höbbe al die ambtsketes mitgenómme. Jao, van de sjnuffelère. Nou, normaal höbbe veer neet ein ambtskete, mer bie de sjnuffelère móste veer mit ein kuuske kómme. Hè? Ein klein kuuske d'rbie. Wae weit, meteen mit de euverdrach, de sleuteleuverdrach, dan geit dat toch, zit mesjien in 't vat. Ich weit 't neet. Ich hoop 't. Ich dink dat ózze pastoor mit ein verke nao de sleuteleuverdrach kump. Ich dink 't waal. Jao, zölle v'r 't dao-op haoje, pastoor? Mit de tractor. Jao, euver ein deal. Alle gekheid op ein stokje, van harte proficiat. Veer zeen mit de drei gesterre hie. Jao, de bouwer, ózze Jo Bizeroe, wethouder cultuur, en ózze wethouder chocolaterie en alle feeste, Gerry Jacobs. Veer zeen allenei d'rbie en veer hope van ganser harte dat ze ein sjoene vastelaovend höbbe. Chapeau, dreimaol kreftig is. Jerome d'n Ierste, alaaf! Riekelt, alaaf! En de sjnuffelère, alaaf! Sjnuffelère! Ein tied neet blieve sjtoon. Want veur doe mer leefs, zoe is toch 't laeve. Ich bön mer noe zelf, is toch neet óngeluifelik. Haw dao mer aan vas, dan geit 't good. Wat ich op de vrie pot, dat zeen ich nog good. Haw dao mer aan vas, dan geit 't good. Want ich op de vrie pot, dat zeen ich nog good. Thomas Sjnok van Riek en gemeinteprins van Eijsde, Mare en Raalte. Zoon van Lydia en aod-prins Michel d'n Twiede, groete broor van Kiona en vrund van Joëlle. Aod-jubileumprinsje van de Kindjes Sjnoffelère en magazijnman bie Peugeot. Brokkepiloot bie Brollo Racing en pikvoegelaer bie Dach tot drie kier niks. Proclameer en verordeneer. Ten ierste, 't waor miene groetste wins um hie te sjtoon es uche prins. Ten twiede, dat ederein zich good leet goon, zoedat ózze Riekelse carnaval veur altied blief besjtoon. Ten derde, dat d'r Club 111 nog lang blief steune, want geer zeet de lui wo veer op kinne leune. Ten veerde, dat d'r uch neet hoof te sjame um aaf en touw get ónzin oet te kraome. Ten viefde, kómt mit ein masker en ein taart nao mien prinsebal. Dat is ein good begin van de Riekelse carnaval. Ten zesde, plezeer maaks se zelf, mer ouch veur dien vrun. Bederfs se 't veur dien eige, dan bederfs se 't ouch veur hun. Ten zevende, dat d'r altied blief probere uch hoes mit carnaval zoe sjoen meugelik te versere. Ten achtste, ederein mót mit d'n optoch mitgoon. Geine waige maag örges blieve sjtoon. Ten neugende, zeet d'r sjlechte bein of mót geer door krenk thoes blieve? Es geer wilt, kint geer veur de carnaval bezeuk van de prins en de Raod van Elf kriege. Ten tiende, dat d'r dan drei daag kint zègke: "Veer höbbe carnaval geveerd", zoe wie de aw lui ós dat höbbe gelierd. Ten elfde, wat ich uch nog wil vertèlle es nuie prins: maak sjpas en plezeer, dat is miene groetste wins. Alaaf de Sjnuffelère! Alaaf de Klein Sjnuffelère! Alaaf de Riekelse carnaval! Neet allein de Riekelse carnaval, mer ouch in de carnaval in Eijsde, Margraote. Aan aad-prins Robert. Hie sjtoon ze mit hun twieë, ózze aad-prins Robert d'n Twiede en de nuie gemeinteprins Jerome d'n Ierste. Alaaf Jerome d'n Ierste! Alaaf aad-prins Robert d'n Twiede! Alaaf de Groestertse en Riekelse carnaval! Zien eige vriendin Joël. Sjnuffelère. Aad-prins Sjel, dich maags, dich wuurs opgenómme in de hoesorde van dien eige zoon Jerome. Sjnuffelère. En ich gaon d'rvan oet det se noe veur de man geis keze, det dach ich al. Jerome, nem dien man op in dien hoesorde. Sjnuffelère. En natuurlik ouch dien klein zusterke maag zich opneme in dien hoesorde. Sjnuffelère.